Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой «Расыг шофыр», зӕгъгӕ, акци. Ахӕсдзӕн дыууын фыццӕгӕм июнӕй ӕртынӕм июньмӕ. Йӕ нысан у, нозтджын шофырты аххосӕй цы фӕндаггон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынц, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр кӕнын. Шофырты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, машинӕ нозтджынӕй тӕрсын нымад у административон бардхӕлдыл. Раздӕр ма куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста ног закъон. Ныр транспортон фыдбылызы рӕстӕг нозтджын шофырты фылдӕр ӕфхӕрдзысты. Кӕд транспортон фыдбылызы рӕстӕг адӕймаджы ӕнӕниздзинад хъыгдард баййӕфта, уӕд аххосджын фӕбаддзӕн ахӕстоны 7 азы. Ныридӕгӕн уал ахӕм хъуыддаджы фӕдыл адӕймаджы ӕрцахсынц 4 азмӕ. Кӕд ӕмӕ транспортон фыдбылызы рӕстӕг исчи фӕмард, уӕд закъонмӕ гӕсгӕ адӕймаг ахӕстоны фӕбаддзӕн 12 азы. Ныридӕгӕн ахӕм закъонхӕлды тыххӕй адӕймаг бадт 7 азы онг. Кӕд фӕмард 2 кӕнӕ фылдӕр адӕм, уӕд аххосджынӕн сбадын кӕндзысты ахӕстоны 15 азы онг, 9 азы бӕсты. Уымӕй уӕлдай ма закъон хауы транспортон фыдбылызтӕм, кӕдон ӕрцӕуынц ӕфсӕнвӕндӕгты, уӕлдӕфон транспорты, денджызон транспорты.